Me entrenaron para oler la magia en la piel de un hombre y enviarlo a las llamas sin pestañear. Entonces, ¿por qué, durante 3 años, he despertado cada mañana enredada en los brazos de la criatura que nací para matar, y me he sentido más segura que nunca en mi vida? Las campanas de la Catedral de Santa María del Mar doblaron 13 veces al atardecer, la señal de ejecución. Estaba en el balcón de mármol del Palacio Arzobispal de Sevilla, la capa blanca ondeando al viento de levante, la máscara de plata fría contra mi mejilla. Abajo, en la Plaza de la Virgen de los Reyes, ya apilaban las hogueras con madera de olivo y sal bendita. Mañana otro mago gritaría, y el imperio dormiría tranquilo creyéndose purificado. Odiaba ese sonido. No los gritos, había aprendido a desconectarlos hace tiempo, odiaba las campanas. Mentían. La magia nunca moría. Solo aprendía a esconderse mejor. Serafina. La voz a mi espalda era de mi marido. Azrael nunca me llamaba, Inquisidora Valcárcel, como los demás. Decía mi nombre como si fuera un secreto robado que se negaba a devolver. No me giré. Han adelantado la ejecución. Al amanecer en vez de a mediodía. Una pausa. Luego el roce suave de su capa al acercarse. ¿De quién es ese amanecer?, preguntó demasiado bajo. Me volví al fin. Incluso después de 3 años, ver a Azrael nocturno podía vaciar una sala de aire. Cabello negro como la noche sevillana, ojos grises de tormenta, esa belleza cruel que hacía susurrar a las novicias que lo había esculpido un dios con rencor. Lord Comandante de las Legiones Imperiales. Mi esposo ante la ley. Y, si el pliego sellado que ahora quemaba en el cajón de mi escritorio era cierto, el último archimago vivo de la sangre antigua. Busqué en su rostro un destello de miedo. No había ninguno. Solo un leve apretón en la comisura de la boca, como si probara algo amargo. Lo sabías, dije. Mi voz sonaba lejana, como de otra persona. Siempre supiste que un día vendrían a por ti. Inclinó la cabeza, el menor gesto de reconocimiento. Me preguntaba cuál de los dos desenvainaría primero la daga, pequeña santa. Perdí la apuesta. Pequeña santa. Me lo había llamado la noche de bodas, burlándose de la túnica blanca que aún llevaba bajo la coraza negra de inquisidora. Casi le clavé una daga por ello. 3 años después, el apodo aún me hacía arder por dentro, vergüenza y algo más oscuro. Avancé hasta que el filo plateado de mi máscara casi rozó su mejilla. El pliego lleva el sello del arzobispo primado. Irrefutable. Mañana debo llevarte encadenado a la hoguera mayor yo misma. Dejé que las palabras colgaran como una soga. Dime por qué no debería hacerlo. Azrael bajó la mirada a mis labios, luego más abajo, al pulso que martilleaba en mi garganta. Porque, murmuró, si me quemas, Serafina, tú ardes conmigo. Sus dedos rozaron el interior de mi muñeca izquierda, exactamente donde, bajo capas de cuero y plata bendita, ocultábamos la runa matrimonial. Una marca que ningún sacerdote había puesto. Una marca que apareció la primera vez que nosotros. Me aparté antes de que el recuerdo terminara de formarse. ¿Crees que una runa de matrimonio te salvará? Sí sé. La iglesia me la arrancará de la piel y echará sal en la herida. No es una runa de matrimonio cualquiera, su voz era suave, casi tierna. Es un vínculo. Más antiguo que el imperio. Más antiguo que la iglesia que te enseñó a temer tu propia sombra. Se remangó. Bajo la lana negra, idéntica tinta oscura serpenteaba por su muñeca como sombra viva. La noche que dijiste, sí, quiero, a una mentira, pequeña santa, te casaste con lo mismo que juraste destruir. Y la magia que has pasado la vida asesinando reconoció a su pareja. Las rodillas amenazaron con fallarme. Pareja. La palabra prohibida. La que se susurraba en grimorios quemados sobre criaturas que no deberían existir, bestias y magos que ataban almas en vez de corazones. Reí, cortante y fea. ¿Esperas que crea que 3 años de conveniencia política se convirtieron en un cuento de hadas? No, dijo. Espero que recuerdes la noche que viniste a mi lecho con una daga envenenada y la dejaste en el suelo porque no podías respirar cuando te toqué.
El calor inundó mi rostro bajo la máscara. Recordaba. Dios mío, recordaba cada segundo. Pasos resonaron en la escalera, mi ayudante, Fray Casiano, jadeando. Inquisidora. El arzobispo primado exige su presencia en las criptas. Ahora. Han encontrado algo. No miré a Azrael otra vez. Si lo hacía, no sabía si lo besaría o lo mataría. Al pasar, su susurro me siguió como humo: sea lo que sea que te muestren esta noche, Serafina, recuerda quién te mantuvo viva cuando la iglesia intentó ahogar la magia de tus pulmones a los 14 años. Me quedé helada en el umbral. Nadie sabía de las pilas de purificación. Nadie. Me giré, pero el balcón estaba vacío. Solo quedaba el leve aroma a tormenta y azahar nocturno. Y en la barandilla donde había apoyado la mano, la escarcha floreció en forma de huella de lobo. Las criptas olían a mirra y sangre vieja. Las antorchas sisearon como serpientes moribundas. El arzobispo primado esperaba junto a una losa negra. Sobre ella yacía un brazo cercenado, pálido, tatuado con sombras vivas. Le habían vertido plata bendita encima, la carne estaba ampollada, pero la magia aún se retorcía. Fray Casiano cerró la puerta de hierro. El golpe resonó como tapa de ataúd. Pertenecía al Lord Comandante Azrael Nocturno, dijo el arzobispo primado. Cortado hace 2 horas. Y sin embargo camina entero arriba. Miembro fantasma. Magia antigua de sangre. Azrael había sabido que venían y había pagado con carne para ganar tiempo. Los ojos del arzobispo primado brillaban. Comparte su lecho. Habría sentido el vínculo. Mantuve la voz fría. Si tal cosa existiera, su ilustrísima, ya sería ceniza. Señaló la antorcha. Quémalo. Ahora. Que hable el fuego. Casiano me tendió la llama. La runa oculta bajo mi guante despertó gritando. Sentí a Azrael, lejano, sangrando, presionando sombra contra el muñón para no morir entre sábanas de seda. Bajé la antorcha. Fuego negro rugió por el brazo, saltó a mi manga, me reconoció y se convirtió en escarcha. Ni una sola ampolla. El arzobispo primado se puso del color de la cera. Sonreí tras la máscara. Hasta el infierno tiene estándares. Salí antes de que encontrara palabras. Los pasillos de arriba eran demasiado luminosos. Caminé ciega hasta que una mano me arrastró a la sombra. Azrael. Me empujó contra la pared con su único brazo. La manga vacía chorreaba sangre, oscuridad se enroscaba donde debería estar la carne. Lo quemaste, jadeó. No tuve elección. Tuviste todas las elecciones del mundo. Su voz se quebró. Podrías haberles dejado que me llevaran. Toqué el hueco de su hombro. La sombra se enroscó en mis dedos como humo buscando calor. Me debes un brazo, marido, susurré. Pienso cobrármelo. Rió una vez, cristal roto, y puso un frasquito de obsidiana en mi palma. Belladona y mi sangre. Una gota en el vino del arzobispo primado durante la misa del alba y dormirá un siglo. Tiempo suficiente para huir. Pasos de botas se acercaban, paladines cazando. Me besó fuerte, sabiendo a cobre y azahar de invierno, luego se fundió en sombra. Me quedé sola con veneno y el fantasma de su boca. Mañana salvaría el imperio o lo condenaría. Y aún no sabía cuál de las dos cosas me aterroraba más. La misa del alba olía a incienso y miedo. La nave de la Catedral de Sevilla rebosaba de capas blancas y acero negro. Cada máscara de plata aguardaba a que el arzobispo primado bebiera del cáliz dorado y declarara el imperio purificado. Yo estaba a su derecha, la máscara de plata helada, las manos cruzadas como oración. Dentro de mi manga izquierda, el frasquito de obsidiana latía como un segundo corazón. Azrael estaba abajo, en las criptas, encadenado con plata que le quemaba las muñecas. Lo habían capturado al salir la luna. Yo había mirado desde la sombra, inútil, mientras él me sonreía con los dientes ensangrentados como diciendo, todavía es tu turno, pequeña santa. El coro elevó el himno. El arzobispo primado alzó el cáliz.
Una gota. Una sola gota y el hombre que ordenaba ahogar niños en agua bendita dormiría 100 años. Una gota y el monstruo del sótano viviría. Avancé, los dedos enguantados rozando los suyos. La belladona se deslizó, una lágrima negra cayendo en el vino tinto de misa. Bebió. Durante un latido el mundo contuvo el aliento. Luego sus ojos se pusieron en blanco. El cáliz se hizo añicos contra el mármol sagrado. El arzobispo primado cayó como un títere al que le cortan los hilos. El caos estalló. Paladines avanzaron. Gritos rebotaron en las bóvedas. La voz de Fray Casiano cortó el aire, la inquisidora Valcárcel ha envenenado a su ilustrísima. Prended a la traidora. Claro. Necesitaban un nuevo hereje ahora que el anterior estaba incómodamente casado conmigo. Desenvainé mi espada bendita y abrí la primera garganta que se acercó demasiado. La sangre caliente salpicó el mantel del altar como banderas de guerra. Luego corrí. Pasadizos secretos, corredores de la infancia, puertas que solo recuerdan los inquisidores. A mi espalda las campanas empezaron sus 13 tañidos frenéticos. Llegué al sótano. 2 guardias yacían muertos, las sombras aún devorando sus rostros. Azrael se apoyaba en la pared, cadenas rotas, el brazo izquierdo a medio regenerar, dedos de noche flexionándose donde debería estar carne. Tardaste mucho, esposa, jadeó, sonriendo como pecado. Quise gritarle. En vez de eso agarré su mano y lo arrastré hacia las catacumbas. Huyamos por túneles forrados con los huesos de santos mártires. Cuernos de caza resonaban detrás, cada vez más cerca. En una encrucijada de calaveras Azrael tropezó. Del muñón brotaba oscuridad, su rostro era gris ceniza. No los burlaremos, dijo. No a medio vincular. Sabía lo que ofrecía. Completar el vínculo de llama gemela. Poder suficiente para destrozar ejércitos, y sin vuelta atrás. Miré al monstruo que me había llamado su santa mientras yo le acercaba veneno a los labios. Tomé su rostro ensangrentado y lo besé como si el mundo ya estuviera ardiendo. La runa de mi muñeca estalló en fuego blanco. El poder rugió entre nosotros, tormenta y azahar, luz enterrada y noche devorada. Sus sombras inundaron mis venas, mi magia hambrienta se derramó en él, feroz e implacable. Cuando nos separamos, los cuernos se habían callado. Su brazo terminó de formarse, piel pálida de luna, yemas de dedos arrastrando noche. Lo flexionó, ojos abiertos de asombro, y me miró como quien ve salir el sol por primera vez. Serafina Nocturno, susurró, saboreando el nombre. Arriba, las campanas de la catedral se ahogaron a mitad del tañido. En algún lugar, hogueras se encendieron sin llama. Y bajo la ciudad, un hereje y su inquisidora caminaron hacia la leyenda de la mano, dejando que el imperio ardiera o se arrodillara. Salimos de las catacumbas a una ciudad que ya no reconocía su propio nombre. El cielo sobre Sevilla tenía el color de cardenales viejos. Todas las hogueras del imperio se habían encendido al unísono, no con fuego, sino con escarcha negra que devoraba madera y carne por igual. Los gritos subían de las calles como vapor. Las campanas se habían parado porque las cuerdas estaban congeladas. El poder de Azrael, liberado a través de nuestro vínculo completo, reescribía el mundo latido a latido. Caminaba descalzo sobre adoquines cubiertos de hielo, sombras arrastrándose desde sus talones como manto de coronación. La gente caía de rodillas a nuestro paso, unos de terror, otros de adoración. Un niño extendió dedos tiznados. Azrael los rozó con suavidad, las quemaduras desaparecieron, sustituidas por rosas pálidas de escarcha que olían a medianoche de invierno. Odiaba lo hermoso que era. Mi propio poder, la luz que ahogué a los 14 años, ahora ardía frío bajo mi piel, ansioso y cruel. Cada vez que parpadeaba veía las pilas de purificación, sentía el agua bendita inundando mis pulmones mientras los sacerdotes cantaban que la magia era pecado. Ahora ese pecado caminaba a mi lado con la sonrisa de mi marido. Llegamos al Palacio de Justicia. Las grandes puertas de hierro colgaban abiertas como un grito. Dentro, los inquisidores mayores supervivientes esperaban en semicírculo, máscaras de plata relucientes, alabardas benditas en alto. El gran justiciero,
mi antiguo mentor, dio un paso al frente. Serafina Valcárcel, gritó, voz temblando de furia justa, suelta al archimago y entrégate a la purificación. Los dedos de Azrael se cerraron más fuerte sobre los míos. Sentí su diversión a través del vínculo como miel oscura. Avancé sola, la capa blanca ondeando en un viento que no pertenecía a ninguna estación. ¿Purificación? Reí, y el sonido agrietó las vidrieras altas. He pasado mi vida purificando. Ciudades. Niños. A mí misma. Alcancé mi mano izquierda. La runa matrimonial brilló blanco incandescente, ahora visible a través del guante roto. Dime, justiciero, ¿cómo se limpia un alma que ya ha elegido la condenación? A mi espalda Azrael habló, suave como nieve cayendo, apártese, viejo. La época de ahogar niñas ha terminado. El justiciero alzó su alabarda. La plata bendita cantó. Ni siquiera desenvainé mi espada. Solo lo miré, de verdad, y dejé que el vínculo se abriera del todo. Luz brotó de mí, pura y terrible, la misma luz que intentaron matar cuando tenía 14 años. Golpeó al justiciero en el pecho. No ardió. Simplemente, olvidó cómo estar de pie. Olvidó su nombre. Olvidó cada oración con la que había justificado el dolor. Cayó de rodillas llorando. Los demás inquisidores rompieron filas y huyeron. Azrael se colocó detrás de mí, brazos rodeando mi cintura, barbilla apoyada en mi hombro. Su aliento removió el pelo de mi sien. Cuidado, pequeña santa. La misericordia te queda casi tan cruel como la venganza. Me recosté contra él, temblando. No sé cómo pararlo. No tienes que pararlo, murmuró. Tienes que elegir en qué se convierte. Sobre nosotros el cielo amoratado se abrió. Un único rayo de sol de invierno bajó, frío, afilado, implacable, y nos bañó a ambos en plata. En algún lugar de la ciudad una nueva campana empezó a tañer, lenta, deliberada, sin miedo. El imperio había caído en el espacio de una mañana. Y aún no habíamos decidido qué levantaría en su lugar. Me giré entre los brazos de Azrael y apoyé mi frente en la suya. Sea lo que construyamos, susurré, que nunca más ahoguen a niños por el delito de nacer brillantes. Su respuesta fue un beso que sabía escarcha y futuro y a la primera promesa honesta que ninguno de los dos había recibido jamás. 3 semanas después de la caída del imperio, nos coronaron en las ruinas de la Giralda. No quedaba oro, solo plata fundida de 1000 máscaras inquisitoriales. La martillearon en 2 coronas finas como escarcha, afiladas como verdad. La de Azrael era negra en los bordes donde sus sombras habían besado el metal. La mía brillaba débilmente, como luz de luna atrapada bajo hielo. Quienes las colocaron en nuestras cabezas no fueron sacerdotes. Fueron los que el antiguo régimen tenía programados para quemar, curanderas, niños tocados por las estrellas, eruditos que leían libros prohibidos a la luz de vela. Sus manos temblaban de reverencia y terror a partes iguales. Cuando murió la última nota del viejo himno, Azrael pronunció el único voto que importaba. Ningún niño volverá a ahogarse. Su voz llegó hasta los confines de la ciudad rota, llevada por un viento que olía a nieve y renacimiento. Ninguna magia volverá a llamarse pecado. Luego se volvió hacia mí, se quitó su propia corona y la colocó con suavidad sobre mi pelo. Gobierna conmigo, Serafina Nocturno, dijo, lo bastante alto para que la historia lo oyera. O quémame tú misma si algún día me convierto en lo que destruimos. La multitud rugió, unos por amor, otros por miedo, todo honesto. Esa noche nos quedamos en el balcón más alto del palacio destrozado y vimos al cielo olvidar como ser oscuro. Nuevas estrellas nacían donde antes hubo hogueras. La mano de Azrael encontró la mía, nuestras runas palpitaron al unísono. Debería haber sentido triunfo. En vez de eso sentí la primera grieta en lo que habíamos construido. Porque el poder, como el amor, tiene hambre. El invierno se negó a terminar. La nieve caía hacia arriba en espirales, atrapando la luz de las estrellas antes de tocar el suelo. Los niños lo llamaban las lágrimas de la reina. Odiaba que tuvieran razón. Azrael y yo gobernábamos desde el alcázar reconstruido, mitad catedral,
mitad fortaleza, con torres envueltas en escarcha viva y rosas negras que solo se abrían para nosotros. Promulgamos leyes que deberían haber sabido a victoria. Ningún niño sería examinado por magia antes de los 16 años, ni hogueras, ni cadenas de plata. Sin embargo, cada decreto sabía a ceniza. Porque el vínculo nos devoraba a los dos. Por las noches él despertaba gritando de sueños en los que ardía vivo. Yo despertaba con sabor a agua bendita y a incienso en la garganta. Nos aferrábamos el uno al otro como náufragos, intercambiando pesadillas como otros amantes intercambian besos. La corte susurraba que los soberanos de llama gemela se estaban convirtiendo en algo para lo que el mundo no tenía nombre. No se equivocaban. Una tarde llegó una delegación del norte, 7 jinetes envueltos en pieles de lobo, ojos color luna de invierno. Se arrodillaron en la sala del trono y dejaron a una niña a nuestros pies, no más de 6 años, piel casi transparente, venas brillando como estrella fundida. Canta, dijo su jefe, voz ronca de reverencia y miedo, y la nieve obedece. La semana pasada cantó a un pueblo y lo durmió para siempre. No conseguimos despertarlos. La mano de Azrael apretó el brazo del trono hasta que la obsidiana crujió. Sentí su rabia, antigua, volcánica, la parte que quería arrasar el mundo por atreverse a estar roto. Me levanté. La escarcha se extendió desde mis botas en círculos perfectos. Traedla al jardín de los espejos al salir la luna, dije. Escucharemos su canción nosotros mismos. Esa noche el jardín era plata de luna y de duelo. La niña estaba descalza en la nieve, pequeña y temblorosa. Cuando abrió la boca, no salió voz de niña. Era cada hoguera que ardió jamás, cada grito tragado por agua bendita, trenzados en una sola nota insoportable. La nieve empezó a caer hacia arriba más rápido. Las rosas se marchitaron a medio abrir. Azrael se tambaleó, sombras derramándose de sus ojos como lágrimas. Me interpuse entre la niña y mi marido. Abrí los brazos y dejé que el vínculo se desgarrara de par en par. Su canción entró en mí. La acogí toda, el duelo, la rabia, el terror de nacer demasiado brillante para un mundo que odiaba la luz. La acogí hasta que las rodillas me fallaron y la sangre me corrió por la nariz, negra como rosas de medianoche. Azrael me atrapó antes de que tocara el suelo. Serafina, no. Apoyé mi frente en la suya. Compártelo, susurré. Como prometimos. Por un instante luchó, mi orgulloso monstruo roto que había cargado demasiado solo durante demasiado tiempo. Luego se rindió. Tomamos la canción juntos. La trenzamos al vínculo hasta convertirla en otra cosa, no duelo, sino memoria. No rabia, sino advertencia. No terror, sino amor feroz y protector. La voz de la niña se apagó. Nos miró con ojos de pronto antiguos. Gracias, dijo, y lo decía con toda su pequeña alma. La nieve volvió a caer en la dirección correcta. Las rosas florecieron negras y luminosas. Más tarde, en nuestros aposentos, Azrael trazó las nuevas venas de luz estelar bajo mi piel. Nos estamos convirtiendo en cuento con moraleja, murmuró contra mi garganta. Reí, el sonido roto pero real. Bien. Que el mundo reciba la advertencia, daña lo que es nuestro y el monstruo y su santa te desharán con un beso. Me besó entonces, lento, reverente, aterrado. Fuera, en el norte, el pueblo despertó gritando de su sueño sin fin, vivo y perdonado. Dentro, 2 coronas pesaban más que nunca. Y por primera vez entendí el verdadero precio del poder, se paga con pedazos del alma que juraste no entregar jamás. Vinieron por nosotros el primer día que la primavera intentó llegar. 1000 paladines supervivientes de blanco y plata, liderados por Fray Casiano, mi antiguo ayudante gentil, ahora coronado gran mártir en la sierra. Marchaban bajo la vieja bandera, un sol dorado atravesado por una espada. Su grito de guerra era el mismo que usaban para ahogar niños, pureza o muerte. Los encontramos en el campo de las cenizas, donde antes se alzaba la hoguera mayor. El suelo aún estaba negro por siglos de fuego sagrado. Azrael y yo nos plantamos solos al frente. Sin ejército. Habíamos disuelto la última legión semanas atrás. Los soldados que siguen a monstruos acaban convirtiéndose en monstruos.
A nuestra espalda solo la niña de venas de estrella y unos pocos más demasiado brillantes para esconderse. Cassiano cabalgó adelante, el rostro pintado de ceniza, los ojos ardiendo con el fervor que yo una vez llevé como armadura. Serafina Valcárcel, gritó, fuiste la espada que debía extirpar el cáncer. En vez de eso te acostaste con él. Apártate. Deja que la purificación termine lo que empezó. Sentí a Azrael tensarse a mi lado, sombras retorciéndose como tormenta contenida en piel. Avancé sola. La escarcha floreció bajo mis botas, extendiéndose en círculos perfectos hasta que todo el campo brilló como lago helado bajo la luna. Cassiano, dije, y mi voz fue cada niño que alguna vez se hundió bajo agua bendita. ¿Recuerdas la noche que me sujetaste bajo el agua? Tenía 14 años. Susurraste que si dejaba que el pecado se ahogara, quedaría limpia. Su caballo reculó, sintiendo lo que ahora caminaba dentro de mi piel. Lo dejé ahogarse, continué. Y aprendió a respirar bajo el agua. Alcé la mano. Las cenizas de 1000 hogueras se alzaron, no como fuego, sino como recuerdo. Los fantasmas de los quemados se colocaron entre nosotros y el ejército, translúcidos, luminosos, silenciosos. Una mujer con plata fundida en el pelo. Un niño no mayor de 10 años abrazando un libro prohibido. No hablaban. Solo miraban a los paladines con ojos llenos de siglos de preguntas. La primera línea vaciló. Cassiano gritó y cargó. Azrael se movió primero, sombra y tormenta hecha carne. Se encontró con Cassiano acero contra acero bendito, oscuridad contra plata. Pelearon como dioses desgarrándose la divinidad. Yo no miré. Caminé directa hacia el ejército. A cada paso que daba, un paladín caía de rodillas llorando por pecados que no sabía que llevaba. Con cada aliento que soltaba, una espada se convertía en escarcha y se hacía añicos. Era el juicio que una vez impartí, refinado en algo demasiado afilado para la misericordia. Cuando llegué hasta Cassiano, Azrael lo tenía desarmado y sangrando en el centro de un círculo de fantasmas. Cassiano escupió sangre. Caerás, jadeó. Todos los tiranos caen. Me arrodillé para quedar a la altura de sus ojos. No soy una tirana, dije suavemente. Soy lo que sobrevive a la hoguera. Luego besé su frente, la misma bendición que el arzobispo primado me dio antes de ordenar mi ahogamiento. Cassiano gritó mientras cada recuerdo de cada quema que había presenciado o ejecutado lo inundaba de golpe. Se arañó la cara hasta que los fantasmas cerraron suavemente sus ojos. Cuando cesaron los gritos, el ejército estaba de rodillas. No conquistado. Roto en pedazos y abierto. Azrael vino a mi cubierto de sangre que no era suya. Miró a los paladines arrodillados, a los fantasmas que ya se desvanecían de nuevo en ceniza, a mí, coronada de escarcha y duelo. Ganamos, dijo, voz hueca. Tomé su mano. Nuestras runas brillaron una última vez, fuego blanco y negro trenzándose hasta que no quedó ningún color. No, susurré. Sobrevivimos. Hay diferencia. Sobre nosotros, el sol finalmente rompió el largo invierno. Era rojo como sangre recién derramada y 2 veces más cálido. Los fantasmas se disolvieron con la aurora. El ejército dejó caer sus espadas y no volvió a levantarse. Y en el campo de las cenizas, la primavera llegó en una sola floración violenta, rosas negras abriéndose paso a través de tierra quemada, fieras y sin miedo. No regresamos al palacio. Caminamos hacia el norte, hacia el horizonte donde todavía nacían estrellas nuevas, dejando 2 coronas fundidas entre sí sobre la hierba como advertencia y como promesa. Dicen que si viajas lo bastante al norte, más allá del último pueblo que aún recuerda el sabor del agua bendita, encontrarás un jardín sin puertas. Allí crecen rosas negras más altas que un hombre, que solo se abren cuando la luna es nueva. En el centro hay una casa construida con la plata fundida de 1000 máscaras. 2 niños juegan en la escarcha, uno con ojos grises de tormenta y risa llena de sombra, la otra con cabello pálido de invierno y luz que se le escapa de las yemas cuando está feliz. Sus padres los miran desde el porche. A él le falta el dedo meñique de la mano izquierda, lo perdió el día que enseñó al niño a domar una pesadilla.
Ella lleva una cicatriz leve en forma de sol sobre el corazón. La ganó la noche que sacó a la niña de un pueblo que intentó ahogarla. Ya no gobiernan. Solo cuidan de que la oscuridad no devore la luz, y de que la luz no ciegue a la oscuridad. A los viajeros que encuentran el jardín nunca se les niega entrada. Se les da pan, cama y una sola pregunta. ¿Qué sobreviviste? Si cual sea la respuesta, los niños escuchan sin miedo y las rosas se abren un poco más. Y muy al sur, el imperio ha olvidado cómo construir hogueras. Algunas noches, cuando el vínculo está en calma, la mujer que fue inquisidora se apoya en el hombre que fue monstruo y susurra. ¿Valió la pena? Él responde como siempre ha respondido, besando el lugar donde su pulso aún late como estrella atrapada. Fuera, las rosas siguen abriéndose. Dentro, dos almas que quemaron el mundo para salvarlo aprendieron por fin a mantener caliente al otro.